Rimchakso sakantikon angni gitalgipa video-na. Da·aloba anga na·simangna dingtangmancha skiani video-ko ra·baaha. Ian sakantinan interesting video ong·nasienga. Uni gimin na·simang video-ko bon·aona kingking skip ka·gija niangaibo, unode na·simang talen ma·sina gita man·gen. Da·alo angni na·simangna skina ra·baenggipa video-de indake ong·enga. Maikai na·simang jemangan driving license-na apply ka·achim, driving license-na skang learner license-ko on·chenga. Jemangan na·simang driving license-na apply ka·a, uamangna learner license-ko on·chenggen. Ua learner license-ko maidake online download ka·genmo? Da·ode learner license-ko download ka·ani gimin anga ia video-o skianiko on·anggen. Jemangan na·simang apply ka·engaha, indiba na·simang direct-e na·simangna driving license-ko on·jawa, learner-ko on·chenggen. Ia learner license-chi na·simang sal 30-na na·simangde drive ka·na gita man·gen. Unikode na·simang sal 30-ni ja·mano na·simangna driving license original-ko issue ka·gen. Ian na·simangna namen namgipa video ong·enga, jemangan na·simang download ka·na changjaengachim uamangnasa anga online download ka·ani gimin ia video ra·baaha. Jemangan na·simang changjaenga, changgiparangde na·simang negative ong·e chanchipanabe, jemangan changa uamangde na·simang ia video-ko nijaoba ong·aigen, indiba nina sikaniko darangkoba beng·ja, sakantian nina gita man·aigen. Aro jemangan changkujaenga uamangnade namen namgipa video ong·enga. Uni gimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·aona kingking niangaibo, unode na·simang maikai learner license-ko online download ka·gen, uko na·simang name dake tale ma·sina gita man·gen. Video-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·atbo, like ka·atbo, jedakode gital video upload ka·on na·simang ta·rake notification-rangko man·sona gita. An·ching maikai download ka·na nanga, an·ching chem chem detail-e niangna. Hai an·ching skiani video-ko niangna. Skanggipa an·ching maiko dakna nanggen, an·ching name dake niangna. Na·simang jemangan na·simang download ka·na nangengachim ba skengachim uamang na·simang name dake niangbomo. Skanggipa an·chingde Chrome browser gita re·anggen, na·simang Google-ko jakkalama, angade Chrome browser-ko jakkala, iko name nikaiamo, ia Google-oba man·genmo, ia Google-oba man·gen. Angade an·tangde Chrome browser-kon jakkalrongbataia, iano name nikpilaia, Chrome browser-ko open ka·atna da·ode. Da·ode anga Chrome browser-ko open ka·atjok. Iako open ka·aton an·chingna indake page open ong·gen. Unikode an·ching mai dakna nanggen? Iano nikenga na·simang search or type URL nikenga na·simang, iano an·chingde search ka·na nanggen. Mai dake search ka·na nanggen, anga na·simangna detail-e mesokanggen. Da·ode iano mai dake search ka·na nanga? Iano an·ching iano nangdikataibomo, iano click ka·ataibo. Unon an·chingna keyboard sokbagenmo, ia nikenga na·simang. Da·ode iano an·chingde search ka·na nanggenok mai dake. Iano an·chingde ia Parivahan inemingba an·chingde search ka·gen. parivahan.gov.in inemingba iano type ka·bone. Iano parivahan.gov.in inemingba search ka·bomo, type ka·bo. Da·ode an·chingde ia go dakataigenok iano. Da·ode anga go dakatengjok, na·simangba da·o download ka·genchim ong·ode na·simangba go dakatbomo iano. Da·ode na·simang sengaibo, da·o chingo net namjani a·sel slow ong·engamo, ta·rake re·na man·jaenga. Sengaibo, maina na·simangni gimin anga ia video-ko ra·baaha, da·oan ong·aigen. Da·ode indake search ka·aton indake page open ong·genmo, next page ong·genok. Da·ode nibo na·simang, iano nikenga na·simang ia driver learner license. Da·ode na·simang nikenga iano, iano click ka·na nanggen, iano driver learner license iano click ka·ataibo. Da·ode ia anga zoom ka·atsangna, ia na·simang more gipako nikenga, iano click ka·bo. Da·ode anga click ka·atengjok, more-o click ka·atengjok. Da·ode more-o click ka·aton an·chingna gipin page ong·katgenmo. Da·ode an·chingna gipin page ong·kate on·genok. Sengaibo na·simang, maina na·simangni gimin anga ia video-ko ra·baha. Net namjani a·sel, chingo net namjaenga, mija mikkawa, uni kingkingan da·alona kingkingmo. Da·ode more-o click ka·aton indake page open ong·taigen, unikode an·ching mai dakna nanggen. Na·simang ianiko na·simang check ka·na nanggen, mai dakna nanggen, iano nikenga na·simang. Ia, please select the state from where the service is to be taken. Ia nikenga. Da·ode an·chingde state-ko select ka·na nanggenmo. Ia service-niko an·chingde state-ko select ka·na nanggenok. Da·ode state-ko select ka·nara mai dakna nanggen, iano na·simang nikenga select state name. Iano click ka·na nanggen, iano. Iano click ka·bo. Da·ode iano click ka·aton indake ia state-rang an·chingna nakate on·genmo. Assamni ong·a ong·ode ia Assam nikenga, iano click ka·na man·gen. Assamni ong·a ong·ode, indiba chingade Meghalaya, jemangan Meghalaya, uamangde apsan dake click ka·na man·gen. Da·ode ia nikenga, scroll ka·bo, unode na·simang niken Meghalayako, ia nikenga, iano click ka·na nanggen, iano. Iano click ka·na da·ode. Da·ode Meghalayako click ka·aton next page open ong·gen. Unikode an·chingde mai dakna nanggen, indake page open ong·genok da·ode. Sengaibo na·simang. Unikode indake page open ong·genmo. Unikode an·chingde mai dakna nanggen. Ia nikenga, ia indake ong·kate donggenmo. Iako an·chingde skip ka·ataina ia. Zoom ka·atsangna name nikjanigimin ia skip ka·ataina iano. Da·ode iako anga skip ka·atjok, unikode an·ching mai dakna nanggen, na·simang, ia na·simang nikenga, learner license, ia nikenga, iano click ka·na, iano. Da·ode unikode indake page open ong·taigen, unikode an·chingde mai dakna nanggen, ia nikenga na·simang print learner license. Iano click ka·bo. Da·ode anga iano click ka·atna. Da·ode na·simang sengaibo, maina na·simangni gimin anga ia video-ko ra·baha, da·o ong·aigen. Da·ode print learner license-o click ka·aton indake page open ong·taigenok. Da·ode an·chingde maiko dakna nanggen. Ia nikenga na·simang iano proceed dakna nanggen. Ia. Iano proceed dakatna. Da·ode iano anga proceed dakatengjok, unikode page open ong·taigenok, next page ong·genok, unikode ia nikenga na·simangdemo. Ia nikenga. Ia nikenga Transport Department, Government of Meghalaya. Transport Department, Government of Meghalaya. Ia nikenga na·simang. Da·ode anga Meghalayanikosa skiatenga, Assamnikode skiatengamo. Da·ode na·simangde ia application number donga, ia license number donga, unikode ia mobile number dongamo. Ia mobile number donga, da·ode mobile number gita an·chingde download ka·genmo. Ia. Iano click ka·na nanggen. Da·ode anga mobile number gita download ka·na siengamo. Da·ode mobile number-o gita na·simangba download ka·na sikenchim ong·ode ia mobile number-o iano click ka·bo. Da·ode mai dakna nanggen. Da·ode skanggipa an·chingde ia mobile number-ko iano fill up ka·na nanggen iano. Anga chonchonne nikani gimin zoom ka·e mesokatenga. Mobile number-ko ia skanggipao an·chingde mai dakna nanggen. Iano type ka·chengna nanggen, gapatna nanggen, fill up ka·na nanggen. Unikode date of birth. Iano na·simang atchiani bilsiko gapatna nanggen. Sal, ja aro bilsi. Iako iano fill up ka·na nanggen. Iano gnigipao. Unikode mai dongkuenga, ia nikenga na·simang ia capture image-ko nikenga na·simang. Ia capture image-ko iano enter the captcha ingipa donga, iano fill up ka·na nanggen na·simangde. Iano fill up ka·na nanggen enter captcha ingipao ia capture image nikengamo security code number nikenga, 21 8B WL nikenga na·simang iako tik-tak dake gapatbo na·simang. Iano na·simang uikol dal·gipa ong·ode dal·gipako aro chongipa ong·ode chongipako iano gapatna nanggen. Na·simang uikol chongipa aro dal·gipako basigija gapataia ong·ode gimikkon dal·giparara gapataia ong·ode uade ong·jawane. Uni gimin na·simangde chongipa ong·ode chongipa aro dal·gipa ong·ode dal·gipa ia capture image-niko niemingba na·simangde fill up ka·na nanggen. Unikode na·simang mai dakna nanggen. Ia nikenga, zoom ka·atna anga. Ia nikenga na·simang submit nikenga. Cancel aro submit aro cancel-ko nikenga na·simang. Iako an·chingde ba na·simang download ka·genchim ong·ode ia submit-ko dakbone, cancel daknabe ia submit dakatbo. Unikode mai daken, unikode na·simangni ia mobile number fill up ka·gipaona, jekon na·simang driving license-na apply ka·a ba learner-na apply ka·a uno mobile number on·gipakose iano fill up ka·bone. Ong·jaode moskil ong·gen, na·simang gipin number-ko on·ode cholijawa, jekon na·simang driving license-na apply ka·engon na·simang form-o mobile number-ko gapatahamo fill up ka·aha. Ukose iano fill up ka·na nanggen. Ong·jaode gipinko on·ode na·simang man·jawa. Unikode gimikko fill up ka·manaha ong·ode na·simangde submit dakataibojok. Unikode submit dakataha ong·ode na·simangni mobile number jeko na·simang iano fill up ka·aha unon OTP sokbagen. Unon OTP sokbagen. Da·ode anga na·simangna iako download ka·e mesokatjawa, mai dake na·simang napangna nanga, uni gimin anga iarangkosa mesokatgen, anga an·tang download ka·ani dongja maina. Uni giminsa anga mesokatjaenga, uni gimin na·simang changagen, iano gapat man·ahaode na·simangde mobile number, na·simangni date of birth aro capture image gimikko gapatahaode submit dakbo. Uni gimin submit dakatahaode na·simangni mobile number-ona one time password ba OTP sokbagenmo. Ua OTP-ko na·simangde fill up ka·na nanggen. Na·simangde fill up ka·emingba uno na·simangna submit indake nakataigen, ian dake nakataigenmo. Uko submit ka·na nanggen. Unode na·simangni learner license-ko na·simangde man·aikenok. Learner license-ko unode na·simangde uan download ong·aikenok. Unikode na·simangde mai dakna nanggen, unikode na·simangde print out ka·na nanggen. Uko na·simang bano print out ka·na nanggen, na·simang jemangan printer dongamo, salbarangona re·angemingba na·simangde print out ka·bo, ba an·tango printer donggenchim ong·ode na·simang an·tangtangni printer-on uko print out ka·na gita man·aigen. Uan dake na·simang download ka·e, na·simangde learner license-ko jakkalna gita man·gen mo. Ua learner license-kode sal 30-ni on·amo, na·simang sal 30 uko jakkalna gita man·gen. Uni ja·mano sal 30-ni ja·mano na·simangna driving license original-ko na·simangna issue ka·gen. Uni gimin da·ode na·simang ma·siaikenok, basako na·simangna driving license-ko issue ka·gen, sal 30-ni ja·mano na·simangna driving license-kode issue ka·genok. Unode na·simang driving license-ko jakkalna man·aigenok. Da·ode na·simangna learner license-ko maikai download ka·na nanga. Uni giminsa anga ia video ra·baha. Uni gimin da·ode na·simang maikai download ka·na nanga, na·simang sakantian ma·siaigenok. Anga changgipin video na·simangna maikai driving license-ko download ka·na nanga, iani giminba anga skia skianiko on·anggen. Na·simang nangnikgenchim ong·ode na·simang comment box-o comment ka·e donatbo, jemangan driving license-ko online download ka·aniko nangnikengachim uamangna anga ia skiani video-ko ra·bagen. Angna skangba comment ka·e donatgipa dongachim, driving license-ko maikai download ka·gen uni gimin video tariatbo ingipa dongachim, anga uarangko da·o tariatna man·jaenga, anga changgipin video tariatgen. Jensalo na·simang tarina agangiparang bang·genchim ong·ode na·simangna tariatgen. Uni gimin na·simang comment box-o comment ka·atbo, jedakode anga na·simangna ia driving license-ko download ka·ani, online download ka·aniko na·simangna video tariatna man·a gita. Da·alni video-de iarangsan, na·simang angni video-ko chakchike nianina nisoenggipa sakantikon mitela. Changgipin video na·simang dingtang dingtang skiani video-rangko ia channel-o nikangna gita man·angkugen.